Tuáñra gem kélaiyéne, ezzonore gutá guddi diba, Bangladecor fotaka kiyólla uñriba? E zalimor fuain ókkol. Tuáñra munafekor fuain né, fotaka uñron gán de dure, Bangladecor uggwá kutta gune añárattú salam zana foribo. Kiyólla Bangladecor 20 kuthi manúicor holiza berai uñran maijjó de. Flag yián hor fara mone goijjón de. Yiánolla fori lokkó lokkó kuthi kuthi manúic lotto di félaiye, ei jinissan tuli dóribolla hoine fotakare. Óre har zórfare hone théille, har bol óine hone dái ói, hare hone suri maijje, hare hone guli maijje, hare hone mari félaiye, cúdu Rohingya. Assalamu alaikum, keén asó? Añára ador Rohingya báin ókkol, acá gorí beggún bála asó. Onorár hañsé ekkán video loi aiccí, onorá añár video gán tan no maní céc foijjonto saiban. Ar báiyor video gán onorár hañsé ehón deháiyum añí. Onorá báiyor video gán saár fore añí kissú hoiyúm de, yiánolla onorá kissú wait goríban, oboicói onorár házot dhukíbo. Monor mazé bái beci duk faiyí, buijjó né? Añí e Ruáingalla buli video banaiyére. Ar Bangladecor mazé añár maincé añáre gel, buijjó né? Añí cúdu Ruáingalla video banaiyí de tolla. Ar Bangladecor ID card loi félaibolla añáre dui tin zone call gorí hoiyé, tuáñra e manúic, tuáñralla buli añár decót zaibolla tuáñra sinta gorí añí video banaiyí. Tuáñra añár decór flag uijjó de bái. Añí duniyar mazé beci duk faiyí bái. Buijjó né? Beci duk faiyí añí. Tuáñra añáre haçi félai faittá. Kintu Bangladecor flag uijjó de bái tui. Toi ki buli hoilé, onorá to video gán deikkón. E bái goye uggwá Bangladecitta bái, forbaicot táke. E bái goye hañdi hañdi ene duk fokac gorédde nizor decór fotaka uijjé de. E bái goye Rohingyalla mate buli tare tar elakar mazé foijjonto ki gorí dito sar, elakattú to bair gorí dibolla sar, Rohingyalla mate de. Tá hoódde, añár dara hoilé añí elakattú bair ói zaiyum, añár zibon rakít faribo, to añí Rohingyalla mate zaiyum. Ére bútore añára Rohingya ókkole zalomor fuainde keén keén gorédde onorá hoit faro né? Ei dui tin din dahá zadde social mediar modde Malaysiar mazé hodún kuñror fuainde ki goré, PKMS hoine kala, ére sitte hoine uggwá zenne maiyafua asé, íbayó táke PK mesinor mazé, ére tará hoggwá fuainde mesin kala, ére kissú Bangladecitta fuainde táke, ar hodún Rohingya fuain. Bangladecitta de Rohingya fuainde ki goré, tim baniyéne Rohingya de Bangladecitta hoine mes kala. Te ére bútore ekku terbeter óile mottor Bangladecittar mare boinore ekku matilo. Ki goré? Rohingya ókkole. Ar zodi Rohingya ókkole betailla goré, Bangladecitta ókkole tarare iyen goré. Te ere bazabazir modde uggwá añára Rohingya bái ende Bangladecor fotakare loi zaiyéne uijje. Ó bái re, ei fotaka hor yiánor dam one zano né? Maincé no buzé de. Añára Rohingya ókkolor imma ekzonor zoriya 10 zon duk fa óre, yián asóle sóiyi. Kissú kissú maincé loi buli fura Rohingyar bonnai óine añára Rohingya ókkol aziya erimma hocto faidde. De bái goye, fotaka gán uijjó. Tui fotaka uijjó de no yián. Bangladecor 20 kuthi manúicor holiza berai uñran maijjó de. Fotaka yián hor fáça óileyo yiánor dam onéke dit no faribó. Aijja tui añáre maijjó de no, etere maijjó de no, fura Bangladecor 20 kuthi manúicor holiza berai uñran maijjó de. Toi añí e bái gore ekkán hotá hoitó sai, onolla buli añárar fura Rohingyar bái endor beggúnor bonnai óine durnamot. Allar rosé onorá tuddúri foddúri one live ot aiyéne ei jinissan maf son, ki buli hoilé, ze maincé añáráre háito diyé, e maincóre añára lati maijjí diya. Añára Rohingya bái en ókkol, Moge añáráre mariyéne, guli mari mariyéne, nirjaton gorí, maa boin deinore zulum goríyéne, Bangladecot giya mari féle de thaimor mazé Bangladecor mazé farai bolla, Bangladecor sorkare añáráre zaga diyé, Bangladecot bái inde añára no háiyéne hábai. Añára ehón ki gorí, e decot ai 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 6 bosór ói, ehón añára Bangladecot mare boinore ekku mati loi. Toi añára ki manúic? Añára zalumot fora hom no. Ze fotaka, onora yián hor fara, yián ekkán flag, yián hor fara mone goijjón de. Yián, yiánolla fori lokkó lokkó kuthi kuthi manúic lotto di félaiye, ei jiníccán tuli dóribolla hoine fotagare. Onora ei jiníccánor mazé uran diyene, uriyene dehón, aró Bangladecitta báiyaindóre. Onora ki manúic né ki januar? Onek zone ín goríban, añára fura Rohingya báiyaindóre giya goijjé, Moge zulum goijjé de tuáñre bicí goríbo. Yá tuñí ziyán goijjó fotaka uri, yían añárar Mogor dó no goré. Mogor dó fotaka no ure. Karon fotaka yían óilde 20 kuthi manúicor holiza Bangladecor. Ei 20 kuthi manúicor holiza tuñí uijjó de no bái. Tuñí ki manúic né ki januar, né ki tuñí háiwanor fua? Añí mone hoó tuñí háiwanor fua, ar noóile tuñí tó Rohingya tó. Rohingya óile añára Rohingya óilde bicí bála manúic, fañs ottó nomás fore. Tuñí óilde Rohingya no, tuñí óilde Mogor Miyalengar protection. Añí hoói de tuñí Miyalengar protection. Noóile tuñí e hassán gorí no faittá. Toi añára Rohingya báiyainde rimma rimma gorí ene añárar hodún Rohingya maincór bonnai fare ene añárare táibolla zaga no fán, rimma zulum gora bad diya. Ei 2-3 din age iya Malaysiar mazé uggwá bái, mani 20 tiger mod hái aiccé man gorí ene Bangladecor sorkar giya Malaysiar sorkarore galai gorer. Ete kintu Malaysia iya. Malaysia táki Malaysiar sorkarore galai gorer. Añí Rohingya, añí Malaysiar hókumotore galai gorer. Ei Rohingya nam dóri dóri ene ki gorer? Galai gorer social mediar mazé. Yián Malaysiar boro boro hóboror channel-ottú hóbor yián tuille. Tarfore íba yó Rohingya de. Kintu kei mane hono Busidingar dikke no lage, Mondur dikke no lage, Akkabor dikke no lage, Rasidingar dikke no lage. E mane códere yián siyarot de bozon. Toi Rohingya óiye de galai gore, Rohingyar nam hóraf gore. Ar uggwá Malaysiar mazé zamaiye bouwore acid mari ene mukkán zali félaiye, íba yó Rohingya. Óre har zarfar hone théille, har bou loine hone dái ói, hare hone suri maijje, hare hone guli maijje, hare hone mari féliye, cúdu Rohingya. Zere zaiyóre Rohingyar. Toi báiyain, onora goron de ekzon ane, fura Rohingyar ducmon boni, fura Rohingyar bonna ói zargói. Toi ze bái goi Bangladecor felagan uijjon, e bái gor onor dure awaz anane, social media daine maf só no bái, de ebabe social media saijjon ebabe. Toi añárar dec, añárar Rohingya ókkolor din har horimma zan de yián onora no zanon. Tao zodi onora erimma goron de añárare ador goribo ne? No goribo. Toi ki buli hoile, ere Bangladecot to eto boro bála nai Rohingya ókkol, karon boro boro neta ókkol mari féler, boro boro neta ókkol dóri féler. Toi er bútore onora zodi Rohingya ókkol zodi de bát hábaiye, etere zodi añára lati mari, kene bo? Añára mori zaigói de, añárar dec nai, añára decottú nelai de thaimot Bangladece añárare zaga diye. E decere añára iya uñrir. Toi añára ki manúic naki ki? Toi ar zun Malaysiar mazé erimma maiya maincó loi loi ene zalamor fuain ókkol, háiyo manúic zuain ókkol, PKMS ókkolor. Tuáñra ekkán hotá hoóir, tuáñra game kélai ene ekzonore guta guti diba, Bangladecor fotaka gele uriba, e zalamor fuain ókkol. Tuáñra munafekor fuain ne, tuáñra óilde Mogor protection. Tuáñra zodi abar video de hóraf di, tui ekzon olla buli fura Rohingya bonna ói zargói. Tui zere Bangladec tákile toi jutar mala diye lorai táke, Bangladec kemfot táke de buli tui. Zalamor fua. De maincé háito diye, maincé feksa gela di marar. Maincé hoó de na no, amar bilai amare koi miyong. Yá yó Bangladece añára tákibolla zaga diye, yá añára Bangladecor fotaka urir, decor urir. Yián ekkán hor fara no, fotaka yián ekkán hor fara no, yián Bangladecor 20 koti manúicor holiza. Tui 20 koti manúicor holiza bera urir de. Zalamor fua ottu. Tolla zodi abar video diya fore de óile bicí hóraf video diyum, toré añí life or mazé Bangladecor all maincóttu maf sai aibi. Fotaka uron gan de dure, Bangladecor uggwá kutta gunor de añárattu salam zana foribo. Yalla Bangladecor maincé añárare erimma bálai goijjé de tolla. Toi beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Toi añár hotár mazé hono bái endilla hosto fon de óile Allar waste maf gorí diyon. Ar notun notun video faite mon de óile añár channel gán subscribe gorí rakiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.